Be strong. Be strong. Šukar, pakjavale dikhutne, dali šungjovaja, mangava samo te pišina soske prema ko adava so akana šungjum javerencar deka na šungjovava. Pa na džanav dali akana o problemi mande ili ko javera, bi mangav sine te zamolinav tumen ako šaj te pišinen. Znači, dali amen tonsko šungjovaja, pišinen mange, molim. Dokolku šungjovaja, samo pišinen da šungjovaja, pa agjaar da amen ka počina amare programaja. E, dali šungjovaja, ako šaj te pišinen amenge? Super, šungjovaja. Te ove sasto, Sevo, te dikha samo Gjuneši dali kratko šungjola, pa posle adava amen pale ka dža amare programaja, samo kratko e Gjuneše te uključina, soske nadinava ma deka Dali šunaja amen, Gjuneš? Ja. Pretpostavindum deka adava o problemi, deka taro Gjuneš o internet najverovatno i tano slabo. Ja. Dali šunaja ma? Amen šunaja tu, super. Dali tu šungjove? Šunaja amen. Ja. Ama taro telefon ćerava? Na, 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 mislinava deka, ja, šungjovena, aki pišingje o čhave deka šungjovaja sa fino, sa okej. Gjuneš, ka zamolinav tu, ako šaj samo to hendi te placirine le ko jekh than, soske ma te mrdine but, a amen ka dža podur ko amare emisijaja. Šukar i tano, tut ka čhav tu prvo, ake agjaar, super. A manglum jekh tikni informacija, samo te spodelinav sa amare dikhutnencar, deka momentalno pred nisavo kratko vreme dobingjem jekh informacija koja so nane baš šukar, samo sa prvo mangum te sine amen kerav te pozdravinav sa amare dikhutne. Šukar alen amenge panda ki jekh programa, odnosno panda ki jekh emisija tari Odova sium me, znači emisija koja so adate sikavena amare gosten. Ka zamolinav e Gjuneše te ačhal o mikrofoni, pa posle adava ka uključina, te na ovel, znači, nisave prečke. Agjaar, ačhagjum me o mikrofoni, sa šukar, Gjuneš. Agjaar, jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne, tumen kol tumen o šajipa, te dikhen amen i preku o YouTube kanal, znači Roden Roma Integracion Centrum, sar so pišinela kate da mande ko anav, adava Roden ko YouTube, i agjaar da ka ovel tumen adava šajipa odote, znači te pratinen amen preku o socijalna mreže, informativna programe so amen keraja kate. Šukar tano te navedina iz početka uvek, sar so tumen sikle sien, znači, spodelinen akava live, ta bi te šaj te ova, neli, ko pobaro broj te družina amen, avdive ka ovel amenge o misafiri, amaro o Gjuneš, ka čhavav tu pana jekh puti, molim te, ma muk o mikrofoni, me ka mukav tu keda ka trebol, soske smetnja isi hari. Ov sasto. Agjaar, ka dža podur ko amen amare programaja. Znači, sar tumen so se sikle, uvek me vakerava širinen o live, ta bi te šaj te ova pana ko pobaro broj, avdive amaro gosti tano o rajo Gjuneš Ali, kova so poviše ka, znači, ka doznajna lestar. Pre te počina amen amare emisijaja, manglum samo te podsetinav tumen, hem te informirinav tumen deka aktuelno dobingjum jekh informacija koja nane baš šukar, nek ovel sasto o Roma Press, taj o phral o Sevgjuli, kova vakerela baro požar ko kher ano Šuto Orizari, Roma Press ko teren, dikhen video. Znači, isi videa, ali kratko šaj te vakerav tumen deka ki Šutka aktuelno thabilo jekh kher, nadinaja amen deka nane, znači, nisave adathar potrefime ili nane nisave so thabile o čhave, nego o kher thabilo. Nadinava deka sa šukar i tano, i adava samo manglum tumencar te spodelinav o info. Pre te počina amen amare emisijaja, me bi samo kratko, pana jekh puti najavinava, šaj dikhen tumen o informacije kola so kružinena akana, neli, ko socijalna mreže, kola so amen da muklem, kerela pe lafi taro 21. četvrtok, 21. ko 5 o sati, znači, ka ovel amen jekh online panel diskusija, odote ka oven poviše ministrije taro Makedonija, odote ka ovel o, znači, taro Rio ka oven amen isto pratenikja, hem ka oven amen tari Avaja pratenikja, znači, ka ovel jekh dosta šukar diskusija, tumen ka ovel tumen adava šajipa, sar so vakergjum o reklame te dikhen preku socijalna mreže i odote da, znači, povikujnava tumen ake najavno, pana jekh puti, te aven te družina amen, odnosno te oven amencar, znači, četvrtok ko 5 o sati. Me ka probinav te mukav jekh na. Ake, agjaar. Znači, adaja sine jekh tikni reklama amendar, me ka dikhav pale te šaj te najavina, znači, i reklama so ka arakhel than 21., odnosno četvrtok ko 5 o sati amende akate ka ovel prenos uživo taro amari online panel diskusija kova so organizirinela o RIC, amari organizacija so phiravela anav sar so vakergjum Roma Integration Centrum ili pa nakratko RIC. Agjaar, jekh pozdrav sar so vakergjum sarinende, amen šaj te dža amari programaja. Sar prvo selami kerav hem pozdravinava e rajo Gjuneš Ali. O Gjuneš Ali tano poznato amende ko Roma sar jekh manuš kova so izuzetno šuže, znači, šuže pišinela šuže kola. Dali ka šaj te šuna amen, na džanav dali šunaja amen, akana momentalno iritirimo inum hari e tehnikaja, pošto Gjuneši šaj, znači, te šuna amen, sa okej, neli? Da, šaj. Džanava deka sine amen prethodno, da, sine amen prethodno hari problemija e tonea, pa adaleske darava te na ovel amen, znači, pale problemija e tonea. Ake agjaar. Gjuneš, poznato sian adalestar deka tu jekh izuzetno šukar poeti, znači, poezija pišinea, ki romani populacija muklan dosta tragja, isi tu lila ikalde, režiseri sian, znači, zastupinea i kultura ki amari romani populacija. Pa sar prvo, selamin kerava tut, pozdravinava tut, šukar aljan amende ki emisija koja so phiravela anav Odova sium me. Agjaar, selamin kerava tute, so akava emisija kerdan tani posebno baši sa akala e romane kulturake, znači, o poetija te ikljoven te iskažinen pumaro čustvo. Jekh but baro pozdrav dži kara tute, em dži kara te sa o gledača kola so veke sledinena tut, me šaj samo te vakerav deka tu edinstveno sian sa sevgjulem sa medije kote so prikažinea em borinea tut e romani kulturake, opšto keraja lafi baši sa i romani nacija, ov sa so but so akhardan man ki trin emisija, Adava sium me. Vakerela pes lafi baši o Gjuneš Ali, znači, o Gjuneš Ali tano prvo aktuelno ine, taro 98. berš, sar režiseri, pojavinda pes ki naselba Šuto Orizari. Akana ma te na brojina but, znači, teatarska predstave kote so me režirindum, kote so ikle tane sa uspešna, i ko festivalja, ko romane, ko gadžikane festivalja, ne? Palo adava sa i tano uspešno, buća kote so mi koncepcija hem mro režiribe tano nešto najnevo ikaldum, kote so na fotokopirindum nikas, kote so sekogaš o Gjuneš Ali iklane neve ide, nevo teatarsko khelibe, kote so adala akterja umbe tane, akana tane, kote so na sledinena mro čekoro, znači, em i Sanela tani džanena sarine deka oj ine prvo me akterka, kote so me laja kerdum buti odobor berša, akana tani diplomirimi akterka, kote so palo adava i Emra Kurtiši, isto agjaar tani diplomirimi akterka, kote so ikhalda tani duj teatarska predstave mande. Znači, sa adala tane me uspehja kote so me na gajendum o teatar, o romano teatar hem adala čhave so ačhile tane, znači, te vakera o Orfe, o Duseni, o Ameti, i dalje, znači, Sabina, kote so ola ćerde tane naporno manca ki adala teatarska predstave, kote so prikažindem najšuže predstave. Gjuneš, ako šaj samo te prekininav tu ko akava, soske tu akana geljan normalno, isi amen jekh tikno, znači, preskočindan nesave teme, pa adaleske bi mangav sine te irana tu ko adala prva početna, znači, te irana amen palal hari, te okoka ma te sigira, nego te iranav tu primer ko adava vreme, prvo te džana o Gjuneš Ali kaj tano bijamo, kote bijamo, o Sabrija akana javinela pe, so te kera leske, ake nane akate momentalno. So pozdravinava normalno Sabrija, te amale, te me amale. Agjaar. Te irana amen ko adava prvo tre početna korakja, znači, kotar sijan, kotar tano Gjuneš Ali, kote bijamo Gjuneš Ali, koga bijamo, ako mangea te vakere te verši. Porodično stanje, koj, sar, soj, pa posle adala prva korakja, kote počingja, znači, o Gjuneš Ali te etablirinel pe, te... Da, me sijum, znači, bijamo tari Šutka, me ikljova, me romano čhavo tari Šutka, akana živinava ki Germanija, normalno ki 7 berš sijum akate ki Germanija. Me sijum bijamo ki Šutka, inaku i familija tani odobor, znači, mo dad, mi daj, kote so ola tane tari Šutka i, na? I celo mi kompletno familija tane educirime tane, kote so me da isto agjaar školujmo sijum, kote so asardum akaja blanža, kote so me odredindum pes em arakhlum mo than, znači, ko teatar. Vakera, angutno vreme, znači, inaku me uklopisalum adale grupaja kote so ola sogaš bavinde pes e teatare. O Abdullah Juner, kote so me lese ine sar akteri prvo, ne? Pa kerdum nesave teatarska pese, man ine ma but baro interes baši adaleske te osmožinav em te pomožinav em te sikavav mo džandipe, znači, ko teatar. Taro 90-te, taro 98-to berš, kote so više rasturisalile o čhave, neli, kline tane sarine tari Makedonija, i kultura ačhili tani. Posle trin štar berša pojavinava pes me sar režiseri, znači, o teatar Romano Ilo, kote so, ake sar so vakergjum deka adaja grupa, kote so me gajindum len, em ofimirindum len, znači, osposobindum len, kote so prvo teatarsko predstava ine mange Ternikano dživdipe. Taro 25 džene, kote so ko Romano festivali, znači, sikadum jekh but baro kvaliteti. Taro adala čhave kote so me kerdum buti lenca. Palo adava, znači, vakergjum, znači, isi man dosta bare uspehja, dosta baro šužo kvalitetna, uspešna teatarska predstave, kote so me akterija, znači, barva manca, kote so me kerava sine buti lencar, ola ine uikljovena ine ki teatarsko predstava, te reprezentirinen mo delo, ola sine lavija, znači. Amen peljardem dosta gadžikane teatarska grupe, kote so amen čhaldem len, kote so, Dali šaj te navedine, Gjuneš, keda već sijan adate, keda vakerea deka javera da aktera, ka šaj te navedine len, soske i programa akaja isto, so amen akana, neli, pokušinaja te da lake niso akcenti, mangaja i te spomnine pe adala anava kola nane ine len o šajipa, primer, te oven akana ko socijalna mreže, te oven adava šajipa te prezentirinen pe. Znači, dali ka šaj isto te vakera amenge o anava lengere, ako setinea tu, kol akterija si? Da, normalno, deka sine taro gadžikane grupe ili o čhave so khelde tane. Pa dobro, amen interesira amen poviše o Roma, te vakerav tuke iskreno, znači. Agjaar, znači, taro adava početok, znači, o Gjune Radula ine režiseri, te vakera, ko teatar Student, ne? Kote so formirisalo, kote so kheldum ate duj trin teatarska predstave leskere, znači, kote so dobindum baro iskustvo taro o leskoro o režiribe, em o leskoro o keribe buti. Normalno deka asardem dosta bare kvalitetna nagrade, kote so kelem taro sa adava, ko Brahms, ko sekova nastapija, prvo thana, dujto thana. Palo adava, znači, me kerngjum adaja grupa kote so ačhile o čhave, kote so me sam ačhilum ki Makedonija, kote so, te vakera, adaja grupa, kote so ine mine, sarine napušime, iklile tane tari Makedonija, avdijal tari Šutka. Kote so ola normalno sposobinde pes pumare životoja. A me ačhilum ki Makedonija, kote so man ine ma baro interes baši o teatar. Normalno deka ko teatar Romano e Brankoja, kote so amen ine mašinerija baši o gajbe kale čhavengoro, kote so režirindum teatarska predstave, normalno. Adala čhave kote so kerdum lencar buti, ola dosta ine ma naporno buti lencar. Dodeka sikadum len kova tano o čekorja baši o aktersko ostvaruvanje, neli, te kerel pes, znači, trebela sine mange duj trin masek te sikavav len, znači, ko mlo keribe buti lencar. Ama ipak, kote so me promenindum, znači, o keribe, znači, sekova režisersko o koncepti tano javeri, neli? O prvo teatarsko predstava tani Kanun dživdipe kheldum la kotar o 25 akterja, znači, sekole jekhe aktereskoro i uloga džanav ine la, sar trebela te postavinav i celosno teatarsko predstava. Astarde šuže nagrade, znači, šuže nagrade kote so i emisanela, astarda tani nagrada sar najšukar aktera, neguvani na teatarska predstava, kao najdobra režija, i agjaar počindem amare delja te režirinav. Dži ko i teatarsko muj, dži ko 98-to berš, muj. Znači, posledno teatarsko predstava ine mange muj, kote so i emisanela, i Emra, o Gjuseni, o Ahmeti, khelde samo štar džene, pandž džene kheldem ki adaja teatarsko predstava. Okej, ine šuže bukja. Dali sine tumen isto ko adava vreme romane nesave džuvlja da akterija kola so interesirane? Da, sekogaš, dik, but ine teško ko adava vreme te dobine džuvljen. Ali o poverenje amare Romengoro kote so te vakera ki Emra, i Sanela, ine man pandž šov džuvlja, 10 džuvlja ine man, kote so ola sekogaš klopinena pes manca, sekogaš ine len poverenje o roditelen baši mange. Jebote, dikhle deka mande isi man vaver ponaše, vaver džandipe ko keribe buti. Znači, nane amen ine nisavi privilegija te vakera baškar amende em ko džuvlja. Sekogaš ine o džuvlja mande. Dobro. Sekogaš uspinava e džuvljen te anav ine len ko teatar. Čhaja, kote so čhaja, kote so sigade baro kvaliteti. Izdvojgjem amen već akatar nesave anava, sar so vakergjan tu, i Sanela, em panda jekh akana o anav, za žal. I Emra tani isto akal diplomirimi čhaj, kote so isto mandar iklovola, kote so ine but jako volja ine la, kote so ali mande ko teatar em uklopisali, kote so khelda tani duj teatarska predstave, kote so akana i Emra tani normalno akterka, diplomirimi akterka, kote so isi la verovatno, na šundum pes lentar, verovatno isi la snimimo filmija da. Isto agjaar e Sanela da. O Ahmeti isto nasledinela o teatarsko buti, o Gjuseni, i but javera džene kote so me o mosti gradindum le ki Nasova Šuto Orizari, muklum le pala mande, znači, o čekorja te keren buti akala čhave, ejna, velikajna vakerava len me, kote so ola sikade but baro kvaliteti, em sikavena. Znači, dobro, keda vakerea deka potikninena tutar, ko so mislinea tačno akana? Dali ka šaj te objasninea amenge primer? Da, dikh, mande potikninena soske o prva čekorja počindum lencar. Mo džanipe, mo znajne, ola lele le. Em nasledinena me čekorja. Znači, sekogaš me lenge vakerava ine ipak, koga ka oven samostojne, znači, te terinen i kultura, ma te mukhen la te našavgjol i kultura i amari tradicija, amaro kova. I ola nasledinena le. Sekogaš deka nasledinena le mle čekorja, muklum lenge jekh infuzija. Okej. Znači, infuzija baši keribaske e kultura, baši o teatrija, baši sa opšto, aki Sanela šunava deka i sekogaš tani aktivno, Ahmeti aktivno, i Emra aktivno, Gjuseni aktivna, Sa adala čhave so mukhlum, znači, ola kerena buti. Te irana amen ko akava, te irana amen ko punkti, keda vakerea Gjuneš, ajde ka vakerav jekh vrsta mentori sian sine tu akale terne, to terne čhajenge, akana da tane terne ola. Znači, jekh vrsta sar mentori sian sine. Amen te dža podori tu već, akate prema mre rešerše dikhava deka tu sian sine em režiseri. Napomeningjam već deka to mentori, koj sine to mentori prvo, kova kerela pe lafi taro, ine tu li uopšte mentori? Znači, mo mentori tano ko teatar, znači, sa teatar, o Branko Petrovski. Znači, amen lea počindem. Znači, lea počindem, em lea alem dži ko 90, me deka posledno teatarsko predstava kote so režirindum la, muj, oj ine tani, me deka, samo hari, muj, oj kheldili tani, me deka ko berš, pardon, me deka maškar ko kola ko tano džidipe, oj tani, me deka pišinela već o Sevo, pišinela amenge akate i Emra ki Prespav so khelela. Da, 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 da. Oj khelda tani ki predstava mande i kote so oj sikada paro kvaliteti, znači, adava ine mange jekh nevor muj. Znači, muj kheldilo pes ko festivali. Znači, adava festivali kote so normalno deka sikadem baro kvaliteti. Znači, o jaka manuša kote so me da kheldum ki adaja teatarsko predstava, kote so kerdilo pes nešto nevo. Kerdilo pes nevo. Dali, znači, so na kerdilo pes. Gjuneš, dži kote tu arakhea adava so rodea, me bi mangav sine te pučav tu, dali, kote tu kergjan režija, dali kergjan asavke režije, te vakerav amende ki Makedonija ili pa javerte negde, neli, ki dijaspora? Dikh, posle adaleste, znači, koga više amen spojindem amen so Teatar Roma. Da, da, so Teatar Roma, da, koga spojindem amen, tegani više akala čhave, znači, uklopisalile sarine manca barabar ko Teatar Roma, amen ine jekh, spojisalili jekh grupa, jako grupa. Znači, athe ine o Fati, athe ine o, akana ma te zamerine mange, nekako čhavenge anava zabisterdum me, neli, adaja grupa kote i purani generacija manca so sine, uklopisalem ko Teatar Roma. Znači, ko Teatar Roma kerdilo pes dosta teatarska predstave, kote so adala teatarska predstave barabar manca, znači, uspendem, znači, iklile sarine, tari van tari Makedonija, znači, te vakera Švedska, Turska i sa adala bukja kote so ine mine zaedničko phanle, samo te na preperel o Teatar Roma. Znači, o Teatar Roma sine jekh taro o najbari kvalitetna teatarska, mislim, kher teatarsko kote so amen kherdan sine amen sarine adathe. Ama, za žal, na ačhilo but vreme adalestar kote so palo sa adava o kontakti amare ine, o Ministerstvo za kultura, kote so prekininda više te sikavel o interes baši o romano teatar. Prekininda. Na sine amen financije, na sine amen arka koj te del amen baši sa adala so trebela ine te režirina teatarska predstave, čak što više amendar ine finansirinaja nešto zaradi te kera. Ki konsultacija, znači, amen so kedisalilem adaja ekipa, za žal i kultura i romani ki naselba Šuto Orizari našavgili. Isi amen jekh pučiba, isi amen direktno jekh pučiba taro phral o Nane Bitno, vakerela agjaar: Pozdrav Gjuneš, šaj li te dikha adaja predstava, isi li nesavi snimka adalestar? Dikh te akate, isi man nešto slike, ama, kata, tačno. Adala slike, nane ma but slike akate, a o videa čhile tane sa tele ki Makedonija, sose na lelum len manca, i adaleske da nešto isi man, nešto nane ma, i na džanava, ake već nešto šaj te sikavav tumenge akatare, akate, I Emra em me, kote so khelaja ki akaja teatarsko predstava duj džene. Znači, akaja teatarsko predstava i tani jekh taro o najjaka teatarska predstava kote so, ako dikhjola više, ako... Da, da, dikhjola, dikhjola. Dikhjola. A te kate akala i tane o slike kote so i Emra em me slikime siem, znači, akate khela ko pani, oj kherela ki čhik. Nešto i sine man kate, ate i isto i Emra, kote so sikavela paro ko khelibe. Znači, akala tane la slike but hari so me našti te, na sine man, neli, isi slike, isi dokazija, isi dosta bare dokazija kote so o videa ačhile tane ki Makedonija, kote so na uspendum te lav len manca. Dobro. Te dža podur, Guneš, te na čhova kate, ačhilem ko adava, znači, tu već režija kergjan ko nisavo projekti? Da, dikh akana, i režija mri trajnda tani 2003, 2004, ako na hovavdjovava, kote so posle adaleste me bešlem, razmislindum deka sa teatarska predstava, iako i tani kvalitetno ikljovola tani ko festivalja, neli, sikavaja dosta bare kvalitetna delja sikavaja. Ali posle adava pelem ki ideja so Abdullah Sevgjul, kote so bešlem, kerdem muhabeti hem so Güner Abdullah, kote so andem i asavki odluka deka sar teatarska predstava, oj but čaboko našavdjola. Našavdjola. Ake, pozdrav taro Miki, pozdravnela tut Miki, Merem, kote vakerela me lično pendžarava e Guneše, hem šaj te vakerav, hem garantirinava deka bijamo tano za glumac. Ja, me da šaj te, soske me pendžarava amen, o bešiba e Gunešeskoro tano glumačko i taka da, ko seko slučaj, pozitivno. Da, da. Definitivno, ov i tano jekh bijamo hem dosta i tano, neli, ki pi buti, ko stručno da buti tano dosta perfekcionisti, kerela peske pi buti šukar, adava koj džanela e Guneše, znači, koj pendžarela le popaše, šaj te potvrdinel. Guneš, amen ka ikljova hari taro adava režija, ka dikha akana, o pučiba i tano, soske rumisalilo pe o teatar, o romano teatar? Dali ka šaj hari nešto? Akava tano nešto šukar pučibe, tutar ov sasto baš akava pučibe, sekogaš i tano akava pučibe, amende o problemi tano. Soske rumisalilo o teatar? Dodeka amen kerem buti, te vakera tari Günereskiri doba, dži ki mi doba do 2002, 2003 godina, o teatar dižinela ine pes. Kerela ine buti jako. Sa adala tane kote so isi ine amen jekh but baro problemi ko Ministerstvo za kultura, kote so više zaustavisalilo, nane ine amen podrška bašo teatar. O periodi kote isi amen snimke, adathari kote so ko bešibe amen adaja ekipa te vakera, o Fati, me, iks čhave kote so adaja i purani klapa, o Džimi, kote so amen rodindem te financirinel pes, em te kerel pes jekh kulturen dom ki naselba Šuto Orizari. Sar prezidenti e romane kulturakoro počmini te pojavina pes, te vazda amaro hango, te vazda amaro glaso, te roda amare, kote so trebela ine te kerel pes teatarsko kher ki naselba Šuto Orizari. Ama za žal, nane amen podrška taro političari. Nane amen nisavi podrška taro političari, kote so amen o političari na dikhle adaja strana te zaštitina amen. Te zaštitina amen, apsolutno, apsolutno. Dobro, amen te dža odma ko adava, Guneš, ko interes e vremeskoro, akana, tu vakere deka tu sian kova, predsedateli e romane kulturako. Ne, prezidenti e romane kulturakoro, da. Da. Keda kerela pe lafi taro predsedateli e romane kulturakoro, manuša mislinena ki nesave organizacija, dali sine tu nesave organizacija, isi tu li panda organizacija ili? Te vakera tuke, me inum proglasimo taro adava dikhibe. Znači, ko javnost, so iskažisalilo, kote so sikavdilo, znači, me inum ki organizacija Kham Sian, sar me ulum adava reprezentante e romani kulturakoro, taro o cedija, hem o lila so ikaldile len, e organizacija Kham Sian. Taro adava aspekti ilo tano akariga reprezentante e romani kulturakoro. Dobro. Te irana amen ko adava, ajde. Kola tane najbare uspehija e Gjuneš Alijaskere? Dži akana. Dobro. Te vakerav tuke, o uspehija tane mre sekogaš tane ko vidljivost. Znači, dikhjola pes. Sekogaš o Gjuneš Ali kote so mislindum te kerav, ostvarinava le. Znači, taro 2003, 2004 godina, ki konsultacija e Sevgjulea, em Abdullah Gjuner, kote so ov sasto but negeda, kote so dende me ka ideja. Šun akana, kera ka vakere Sevgjul, onda vaker Sevgjul Abdullah, soske nekoj ka mislinel deka ma. Oja, ko pravo sian, ko pravo na. Dobro, džanela pe, znači, Sevgjul, da, točno, točno, ko pravo sian. Adaleske kote so amen bešlem, em razmislindem, sar te mukha istorija e Romenge. Znači, te na našavgjol. Amen režindem teatarska predstave, dosta teatarska predstave, ama našavgjol. Nane ništo taro adava. Da. Ačhovola, ačhovola arhiva, ačhovola kaseta, ačhovena slike, a isi so dikhan slike. Ama nane ko vidljivost. A vaveri koga andem asavki odluka, kote so Abdullah Gjuner predložinda tano, znači, te ikala, znači, CD kote so tane donatorja, parne gadže. Znači, tari Holandija, kote so finansirinde o CD, hem finansirinde o lil. Znači, o lil i tano, ko adala parne gadže, da, da, ko adala parne gadže, me mislinava deka sine o Gjuneri, da, neli, o Gjuner Abdullah da sine andre, ili sar sine adava? Me džanava deka i ov da sine nešto e parne gadženca. Da, točno, točno. Šaj te objasnine amenge hari taro adala parne gadže. So sine adaja, savi inicijativa ili adala parne gadže, adala parne gadže, ola tane seko, ola tane, nane Roma, nane Roma, ola interesinena pes baši i romani čhib, kote so ola isi len baro interes baši istorija e Romengiri. Kote so taro Abdullah Gjuner prenesinela len amenge ki sorabotka. Znači, ki sorabotka amende, bičhalela len amenca te sorabotinen. Kote so angleder adalesa amen pelem e Sevgjulea te razmislina sar amen te ana lila, na so šutorica. Znači, lila te ovel. Ko keribe lafi, amenge trebena lila, kote so ko škole, na sine amen nisavo lil romano. Znači, na sine amen nisavo lil romano. Uspendem te kera taro CD, uspendem te ikala lil romano. Kova so akala duj lila, znači, akala duj lila, ikaldem len, ikaldem len kote so akala lila. Znači, celo Makedonija učinena o čhave ki fakulteti na nastava ki romani čhib. Ama sar, šaj amen te kera, primer, me te ikalav ine samo jekh lil, em o Gjunešali ikalda lil. Nane celta dži amenge. Znači, i celta ine baši i romani čhib, em baši o Roma te učinen akale čitanka tari. Ne? Čitanka e kaj tani. Kote so andem i odluka. Taro sa o poetija. Kola so ine len možnost, ikalen togaš panda, to akja 2005. godina, 2004. godina, kote so andem odluka taro sa o poetija, te kheda, te ubacina ko akava lil. Te ubacina, zarabi o čhave te učinen akale lilestar. Dobro. Uspendem. Ajde. Da. Znači, da, uspendem ko akava, keda siem, znači, keda siem, izvini, ka čhinavav tu hari, ko interes sar so vakergjum e vremeskoro, keda siem ko uspehi, akate već, o Četine, o Sabrije vakergja, ajde, Gjuneš, naredin, Naredine ti uspehija sar dijamantsko gerdani. Pa ajde vaker o uspehi, onda ko kratko samo. So kergjan dži akana ki ti karijera? Naredine stvarno sar gerdani, te šuna. Pa dite, znači, sar prvo, znači, duj CD ikalde. Sar dujto, duj lila ikalde. Sar trito, gajdum, neve gulubi ikaldum. Znači, akterja, diplomirime akterja duj ikaldum. Čhave, ejna džene kote so ola akana vodinena i kulturakoro o gajne. Znači, te vodinen i kultura ki dikoja. Kote so nastapie i celo Makedonija, avrijal tari Makedonija, e poezija te vakera. O nastape ine but bare amare. I sekogaš tane uspehja tane. Kote so amen, na iranaja amen bizo nisavo, bez nesave diplomatije. Znači, sekoja iklojbe amaro ine sa blagodarnice. Znači, sa akava tano kote so amen sikavaja ine, ake teatarske festivalja. Znači, akava nane hovajbe. Znači, nane hovajbe akava. Znači, akava tane sa festivalja. E, akana. Uspehja dokažindum. Znači, uspehja tane bare mre. Kote so mislinava deka pana pobari uspehja ka oven man, otkako više normalno deka tuja, ko čekat, sar sevgjuli ki organizacija, ka uspena but poviše. Znači, za blagodarnost i tuke, da kote so tu, ko akava mediumi sikavea amaro kvaliteti, amaro znajni. Bičhalea porake ko sveto deka amen isi amen Roma, kote so borinena pes pumare čhibjake. Te ove saste ko akala pohvale, Gjuneš, nane potreba, me osetinava hari nezgodno keda nekoj pohvalinela, mora. Da, nane, adava nezgodno, nego adava tano tačno. Te dža amen. Sar tu medije, sar tu sevgjuli. Me mislinava kaj ni jekh medija na prikažinela interes e kulturake. Znači, na prikažinela. Edinstveno, znači, prvo ine televizija Šutel, makedonska televizija, akana tu inan trito ko sveto, znači, ki Evropa, ki Germanija te sikave baši e Romenge borinea tu, znači, te sikave e gadženge deka akala tano Romaj, amen siem tuje. I moram te vakerav deka tu sian edinstveno, znači, katar me te rodav tutar te ikljova, znači, te prikažina amaro čustvo, te zadovoljina amen amare poezijenca, amare keribaja lafi, znači, adava sian tu. Ipak, ov sasto but adalese. Ove mange sasto, verujn mange, primina mange normalno komplimentija sa akava, ali me osetinava man nezgodno taro asavke velikajna, kana ka vakera velikajna, keda vakera velikajna, me mange na preterinava la uopšte. Na te falinav tumen, so sien, soske jekh akteri, jekh manuš kova so bavinela pe kulturaja, jekh manuš kova so bešela te pišinel poezije, jekh manuš kova so kerela i režija, jekh manuš soj tano, znači, akava, kova so celo vkupno romani problematika dikhela te sumirinela em te anela ko jekh than em te iskažinela ko najšukar način, akava našti sekoj kerel. Akate, ko nisavo način mora te ove obdarimo. Ili o ljubov te ovel tut doboka baro pa te iznesine adava, znači, ko manuša, adava so dukhala e Romen, adava so dukhala tut, te ikale le ko adava najbolji način, ko najšužo svetlo te sikave e Romen. Man, posebno sar individual, znači, me individualno sar Sevgjuli, dava bare vrednostija tumenge, sekoj jekh kova so bavinela pe, pogotovo znači, literaturaja, čhibaja, so mangela te iznesinel i romani čhib avrijal, znači, na bistrela pe, na dela ko zaborav, neguinela i kultura romani, neguinela i čhib romani, investirinela vreme. Me akana tuja sijum amal više taro berš dive em dikhava tu kozom tu investirinea vreme, kozom i tano džanela adava te ovel ko nisavo način napolno. Znači, džanela te ovel dosta pharo da, tu divenca te beše, te pišine, te kere, te sumirine. I ki krajka, ako amen o Roma, ili te vakerav, na ceninaja adava, me mislinava, ako i zahvala perela, em preperela sa akala pohvalnost, Me vakerava, da, tumen sien adala kola trebela te pohvalina tumen, sekoj jekh poeti tumendar, adate ka navedinav o anava sarine akala dži akana ki emisija so sine mande, o kako Isforani, o Ramčo, kako o Gjuneri, tu, panda but, but, akana ma te zamerinen mange, phraljo Safeti, hem sarine da, Safeti. Kola so, znači, celo maltene po životo denge baši kultura. Ako me osetinava ma, ako niso način nezgodno mange, ako tu mange vakere ov sasto ili suprotno, trebela te ovel me te zahvalinava tumenge, a na tumen mange. Adaleske vakerava. Agjaar, koga kerela pes lafi baši kultura, neli? Baši kultura koga kerela pes lafi, znači, menum odobor. Dali šunaja amen? Da, da, šunaja amen. Hari ačhili i slika tri, ali šunaja amen. Da, dobro, da. Akana šukari. Šukari. Super. Šunaja. Da, da, znači. Dikh tu akava, Sergio. Ko mlo boribe, znači, akala 35 berša, dendum jekh but baro napor. Napor dendum. Za bi o Roma te haljoven, te oven len ljubov prema pumari nacija, pumari čhib te oven. Znači, odobor baro zoralipe dendum. Kote so panda našti te haljova, te haljoven, ili te haljova, soj teatar, soj poezija, soj romani, romano te ikalo pes. Amende nekako but teško te haljova. Isi amen but bilačho huj. But bilačho huj isi amen. I adaleske da amen sekogaš borinaja amen o vleznice amare te čhiva len ande, samo te dikhen soj teatar. O gadže džanena. O gadže dikhena. Ceninena o gadže. Ama na mangava te kerava da thare lafi soske ma te haljovena. Na, da, ama me da, ne moraš akana amen te dža ko adava te amare Romen te omalovažina ili te kera, o uspehja tane, o uspehja so ka oven. Znači, panda pojaka ka oven. Soske me ki Germanija i nemam pauza 3 berš, 4 berš pauza nemam. Ali zahvalnost, kote so me upoznasalilum, mislinava, džanela le ma Jas Kosanović, kote so laja uklopisalum, em adaja mreža mri, lenca so kerdum buti, man ine ma nastapie. Znači, laja ine ma nastapie. Kote sikavem maškar ko gadže romani poezija, znači, adava nešto značinela. Ake uspeh. Apsolutno. A slažinava ma tuje. Amen te dža podorik, Gjuneš, isi amen jekh but šužo prašanje taro Miki, kote so mangela te posetinel tu, prvo normalno pozdrav ko Miki, tari familija, vakerela agjaar, Sevgjul, puč le dali setinela pe so glumingja jekh super scena ki Kopana. Ama odote, pa adaja tani adaja, pa adaja tani adaja, pa adaja tani adaja slika so sikadum tuke ki Kopana, Kopana. Da, da. Hem o pučiba i tano koj pratingja odoja predstava. Sar? Koj pratingja odoja predstava? Znači, koj ine tuja ki adaja predstava sa? Da, ki adaja predstava ine mancar, i Emra, i Emra, o Ameti, em i Sanela. Znači, ki akaja predstava kerdilo pe, znači, Ali Gjuneš, Jaša Ahmed, Kurteševo Emra, Kurteševo Selimova, Emin Sanela, Raman Sebastian, Sejfullah Ferdi i Reša Gjuneš Ali, muzika Čuki Svetova Kedalajni. Znači, ake tane, Gjuneš, ka šaj li te vakere mange samo sar te arakhav adaja poezija, džanea me so obožavinava la. Loli lampa li ili sar sine? Phabo lamba polo gori. A, šaj te mukhav tuke me akatar ako man. Na, na. Na, okej. Okej. Ake, nadinava ma deka ka šaj te arakha la, Ali Gjuneš, najverovatno, ili sar te pišinav. Da, Ali Gjuneš. Da. Phabo, Phabo lamba. E, agjaar, Gjuneš, Dži kote amen akate akava sredine te arakha, me bi zamolinava tut dali ka šaj te objasnine amenge, dali ponekogaš, pošto akana me ka vakerava akava ko javnost, akava da mora te vakere, soske zaslužno sian te vakerel pe, nadinava ma adalea deka ka počina te aktivirina e Romen, te dikhen da trebola sekoj jekh buti, u stvari sekoj jekh trudo trebola normalno te manuš te ceninel ko javer amaro manuš, odnosno ko Roma, da, hem te ko niso način te pohvalinel, pa adaleske me ka vakerav, me džanava deka po celo rat ponekogaš na sovea, ili ko sojba ka khul tu nešto, pa nesa ideja ka avel tuke ki godi, ka uštem, ka pišinem, ka kere. Dali umorinela tu adava nekogaš? Te vakere, baktingjum više. Šužo pučibe akava. Dikh te vakerav tuke, Sergio. Ponekogaš, koga bešava kale, koga više razmislinava kaj o berša gele tane, 35 berša. Ponekogaš kerava pes lafi, kaj sem amen. Dali si nešto panda džene kola so kerena buti. Da, Sergio. Me umorinava pes. Više ponekogaš vakerava ka pauzirinav dosta. Ama koga bešav te razmislinava, o tasati duj perela ma jekh ideja, kote so me duj berš pišingjum jekh teatarsko predstava, kote so me po celo rat na sovava sine. Znači, pišinava la, ki Germanija pišingjum la. Akana sigene pišingjum jekh poezija, kote so adaja poezija tani jekh kolo interesno. Koja so kolo dukhavdi poezija. Kote so ka vlezinel e narodoske ki duša sar so vlezinde akala poezije. Ama pre svega, pana trebela lake buti te kera, znači, me, znači, koga bešava khere, koga phana pes ko ključo, znači, po celo rat na sovava, tegani, znači, džana koga sovava, koga sa više završinava, koga o čhavo khuvela ma 10:30 te uštav, 10:45 uštava, znači, toga džanena deka me završingjum, nisave šuži buti mri. Da. Tu sar isi, kozom berš živine akate ki Germanija akana već? Pa me sijum akate 7 berš. Okej, sar doživindan akate, ake već 7 beršenge šaj te vakere, sar tu integririsala akate ki Germanija, koj tane o pharipa e Germanijakere, koga aljan, dali akana već ko niso način već uhodisala ko akava životo germansko? Pa dikh te vakerav tuke, Sergio, znači, o početak, znači, koga alum ki Germanija, znači, ine razlog so me alum ki Germanija, ali na mangava te kerav. Dobro, nane adava, na adava ne bi. Znači, ki Germanija, koga alum ine phare sine mange. Znači, trebindilo mange jekh berš te uhodina pes ko akava sistema, te živina ko akava sistema e Germanijakoro. Ine ma dosta bare problemija. Znači, nešto te mukhe, te ave akariga, hajčkene te ave tano pharo, normalno. Ali vremensko, neli, kote so veke naviknindum ki Germanija, o sistemija, o zakonja ki Germanija, sekoja, amenge akana tano kate šukare, normalno deka šukare, soske naviknindum ki akana koja, a na samo adava so mange šukar, mange ine bitno me te vlezinav ke nešto te kerav baši kultura. Baši i romano, o romano pučibe, o romano kova, adava ine mange. Soske nešto mukhum khere, em alum akariga. Ne? I adaleske da me ki Germanija, či pale vakerav tumenge, Jasna Kosanović, kote so anda man ko asavko stepen. Znači, vazdindum mo hango panda jekh puti. Ja te vakere deka na sine tu pomoć taro amare Roma ili soske akana mora sine ko gadže te dža? Pa dikh te vakerav tuke, akate na sine man kasaja, znači, te ovel ma podrška taro, keraja lafi baši kultura, a baši o opstanok ki Germanija ine ma dosta, man isi ma akate trin komšije kote so ine ma amen but phanle, šaj dikhena amen ko lajfija, amen. Da, da. Kase bi mange sine, ajde te kera lafi agjaar. Kase bi mange sine te kere nevo proekti ko smisla te pišine nevi poezija, pa zajedničko te keren nešto. Koj, kas bi izdvojinena taro normalno, dik, Sergju, normalno deka me sijum akana ki organizacija tute, mislim, ko RI organizacija, neli? Na, na vakerava tari organizacija, na vakerava tari organizacija. Organizacija tani nešto javer. Mangava te džanav, primer, kasea bi tu akana izdvojinea, ako šaj te pučav tu, kasea, primer, bi izdvojine sine taro akala amare romane poetija, kasea bi, ajde, neostvarimo nisavo suno, kasea bi mange sine te ikljove ko predstava ili te režirine nešto, ili pa te pišine nisave lila, ili pa te pišine nisave poezije. Taro amare Dik, te vakerav tuke, normalno deka me mangava Romenca te kerav buti. Znači, man isi ma mo avtori koj so kerela buti mancar. Panda kerela buti mo avtori. Ama, pre svega, me akale ideja, znači, me, znači, dži ko 8-to april verujnava kaj ka ikala akava CD, kote so inem ko razmisluvanje, na dum tačno odluka save poezije te ikala akale vremeske, akana, znači, mora te razmislinav deka akala duj CD-ja tane ine but kvalitetna, bare. Akale beršeske planirinava, soske na snimindum but odamno. Nikaldum ništo ko javnost. Akale vremeske, znači, mora te ikal sar te kerav adava CD, dali romane ili srpsko-hrvatsko. Ako man pučea ma, normalno me bi odma vakerava tuke, a veće to romane. Ake ka puča, romane. Ne, ajde, agjaar ka kera. Amare dikhutnen, dali trebela CD te ikal pe ko srpsko ili ko romane? Pišinen tumare ideje, pa ka dikha, znači, aj, ka sumirina posle adava, em ka dikha Gjuneš so ka vakerel, amare dikhutnen so ka vakerel. Em širinen o live, ta bi te ova i ko pobaro broj. Agjaar, me džanava već jekhe ko nane te soglasinel pe adalea, tu srpsko te kere, ali dobro, okej. Ka mukha adava ki nisi tajna, pa ka dikha. Džanea soske ko srpsko? Ki srpsko čhib. Da, šunena ma? Šunaja tu, šunaja tu. Vaker mange pana jekh puti, ka zamolinav tu, Gjuneš, pre te vakere, našti arakhav phabo lampa po logori, ama sar posle te pišina. Nekako našti arakhav. Khuv mande. Ili bičhal mange ako šaj, na, pa bičhal mange tu, Gjuneš. Ora, deka bičhala tuke. Baš, dobro, dogovoreno. Ana be, ana, ana. Dik, da. Vakerava tuke. Soske mangava te ikalav, soske mangava te ikalav srpsko koja. Soske, iako injum me romano poeti. Dik, Gjuneš, samo te vakerav tuke, pre te vakere. I Perijana Sven, vakerela romane, o Papu Sebu, vakerela romane, o Miki Merem, normalno romane, o Adnan Saiti, amaro kolega, so pozdravinava le, te leskiri familija, romane. Ajvaz Dževato, kako Dževati, romane. Akava o Veljko Karamani, ov panda na džanela nisavo CD. Phrala, Veljko, CD baši poezija, romane ili srpsko te kerel? Romane pa prevedime ko poveke čhiba. Ake ov nane bitno, vakerela romane pa te ol prevedime posle adava ko poveke čhiba. Ake dikhe, akana kolku tu trebela te zaključine, znači, so i tano. Dik, da, okej. Me džanava kaj adava tano trebela ko romane. Uključini kamera ako šaj posle, Gjuneš. Hem smanjin o glaso, duplo šungjola. Ako i publika. Šaj te mukhe ti kamera, Gjuneš? Ake mukhum. Na. Nešto isi ma smetnja, znači, na. Ajde, dik te šaj adava te. Da, da, šunaja tu sa, samo ki kamera, ako šaj adava te regulirine, te ačhave o glaso, soske me, super. Okej, samo ačhav o glaso taro tro hendi, soske duplo šungjola. E, Dali šunaja amen? Super. Na akava glaso, nego taro to hendi. Najverovatno hendi isi tu. Adava dali ka šaj nekoj te ačhavel ili tu? Dali tano problemi mandar? Ne, akana šukar. Me koga kerava lafi, šungjovela pe duplo. Najverovatno tute isi ili televizija thari, koja so pratinela i programa. Na, ili nema ništo thari. Nema ništo mande tharo. Hendi? Ako sian taro hendi, onda smanjin samo o kova, o glas. Dobro, naj problemi. Dali šunea man šukare? Abe, me tut super šunava tu, samo manda šunava, koga kerava lafi, tute šunava. Da, šunava tu, šunava tu. Dobro, u redu, muk. Neka šungjol duplo. Agjaar, akana šukare. Super. Gjuneš, ake već poveќето manuša pišinena, znači, romani poezija. Znači, ako cede pišinela pe, dela romani. Ake najverovatno to amal taj mo amalo Sabrija, sar so džanea, ov da bi vakerel te sliminel pe romane. Ake. O Adnani pišinela, Gjuneš, podrška, ka ovel tut andro but amala. Dikhen, znači, nane tu panda odluka savi poezija ka sliminav, dali srpsko, ake bičhalava tuke. Dikh se fino, o Obama da pišinela, našavgjovela hari i tema, taro romano poetika džal ko srpsko, znači, nane adava, adava. Apsolutno me da slažinava ma akana. Dobro. Samo te objasninav nesave bukja soske ki srpsko čhib. Me na našava taro o Roma. Znači, me inum romano poete, me romano Rom, me inum čhavo romano. Znači, me inum Rom. Ama za da bi te šunel o sveto, znači, te šungjovol. Znači, mora te šungjovol o i romani čhib, i romani poezija, i romani čhib, kultura, te ikljola, znači, te prezentirina amen. O ideja tani srpsko, znači, i tuk o keribe lafi tano o srpsko, samo te džanen baši e Romenge. Ne? Okej, me nane tu panda asavki odluka e jasna, soske isi amen nešto ko plani, da bi vakerela, ako nane buti samo romano cede te ikala le, koga samo ka šunen o Roma. Nego problemi tano te šunel tu celo sveto. Ja, tumen sien ko pravo, me podržinava tumen. Znači, šaj adava te kerel pes brošura, ili te ikalel pes ko pobuter čhibja. Ali e gadženge ka ovel interesno, sar so interesno akana so mukhaja lenge, znači, mo cedija muzicirimo, te kera le muzicirimo cede ki srpsko čhib. Dobro. Adava tano, okej, dobro. Me slažinava pe. Ali mora te haljova deka za bi te šunen amen sarine, te vlezina ko mreže, ko mreže, ko poetija, ko svetska poetija, ko svetska pisatelja, znači, mora nešto te kerel pes, ka dikha, ka odvinav, znači, sar šaj te kerav adava, dobro, dali pandž romane, pandž srpska ili nešto ka ovel, ali naj te mukha tumen, ma zemi garantirinava tumen. Okej. Akava, kova panda na dobingjum le, znači, phabo lampa ko logori, panda na dobingjum. Ake o Ahmeti ka mučel tuke phabo lampa ko logori. Dobro, okej. Akana panda pre te dža ko akava, ka zamolinav tu jekh, dali ka šaj te vakere amenge kola cilja isi e Gjuneš Alija, znači, akana za budućnost, kote dikhela pe ko 5 berš, 4 berš, 3 berš i taka natamu. Akana momentalno akale 2021 beršeske, dži, znači, akale beršenge, ideologije kote so me razmislinava le te kerav le akale beršeske, dži okole beršende, znači, so ka ovel. Me spreminava pes jekh but baro, znači, baro hango, glaso e Romengoro te vazdav le ko nivo ki Evropa, hem ko Balkan. Ali poviše kerava lafi za Evropa. Iske akava so ka kera le, znači, o CD, hem o Ljošo ki kala. Znači, vezinaja ki organizacija. Znači, organizacijski, komplet, celo tim ka da napor ki kala akava najnovo hango e Romengoro, kote so ka bičhala o glasija ki Evropa, te vakere gadženge ačhoven, stop, akava tano Roma. Dobro. Znači, ko krajo e bešeski planirinava, znači, jekh ključ so ka iklol. Adava ka ovel ključo e Romengoro. E romane kulturakoro ključo ka ovel. Me vakerava zlatno ključo ili dijamantsko ključo. Kote so ka phravav undara e romane kulturakere, e romane nacijake, e romane čhibjake, i tradicija, folklor, sa adala bukja. Znači, ačhovela te anav le tumencar ko najbaro nivo. Znači, ka dikhena o gadže. Na sumninava, me na sumninava ko odova, Gjuneš, deka ka uspejne, pošto akana mora te la ko obzir, pošto tu inan i privatno amen kućna prijatelja da siem, džanava, znači, te kvalitetija, em već, ake ka vakera me da ka koristinava kate hari jekh tikno informacija te da deka amen već siem ko kontakt e Kulturdezernent akate ki Germanija ko Oberhausen, taka da već spreminaja nešto, kote so adate ka ovel, znači, isto Germancija pokanime ko poveketo broj em ka prezentirina i romani kultura, kova so adate tu inan neizbežno, pošto inan amenca ki organizacija, normalno deka tu ka ove zaedno i vaverencar da, sar so i Adnani, o Sabrija, hem javera da, znači, ka oven adate prezenc. Te dža amen te fokusirina amen ko akava soske već ake dobingjum i poezija, kova so mange jekh taro naj, te vakera, tut isi tu dosta šuže, ali akate mange tani jekh koja so men najviše sviginela, pa bi zamolinava te širinen o live hem te dikha, ako uspejnaja te šaj te šuna, znači, Gjuneš Ali hem Phavo lampa polo gore. Nadinava deka šaj te uspejna šukar te prenesina pe hem te šuna. Thablo lamba polo gori. Thablo lamba upelo gori. Te rušmajnel sekova romano limori. Vi bahtalo Jasenovac hrvatskakoro. Angja e fašisten logori te keren meripaskoro. Odote meribe te ovel sal e Romengoro. 7000 Roma bizo kuršumija te meren. Upro kaš tokmakoja te melaren romane šeren. E dajendar o tikne, čučendar tucar pijena, taro muja lengere katisko cikena. Džambajza, arlije, Sarine on odote sine, phrala phenja Roma. Odote si porcojke lengere asva, tari čhivteoskere droma. Tegani o fašisti ačhange kaj o Roma na mudarena. Dide mudargeren, so i sarinendar hem šukaren, ked giravena hem kherena. Te šeromen, ange jekhe gadžeske, taro lokori te ikljol phavaldo. On kurbajna džana jekhe gadžeske te ačhol dživdo. Čhineni bari, Roma pakhre ule, bilo soske e fašistenge kasapi ule. Čhajlola le o sakno sumnal, so phandela pe muja, pe jakha, baš akaja vidošali tragedija. Ej, Jašarević, Jašarević, so valjangja tuke ko lokori, ko note akaja gili te kere. Ani cigara pakergjan la, mangjan okotar taro lokori. Tu odote baro muzikologo te mere. Kaske tane akaja gronča, kaske akaja bari gronča? E pharnenge, dide kalenge, o Roma si pharne, kale da. Hem džanđola pes kaske si sal e nadošale Romenge. Thablo lambo ko lokori, te rusmanjol sekova romano limori, sekova romano limori, sekova romano limori. So te vakerav. Čudno tano, interesno, mora te vakerav akana me akate nešto. Sar koga me akana dikhljum akaja poezija dosta puti. Ama i koga te šunav la obavezno, znači, te žunol mi snaga. Na džanava sar akale dikhutnenge, akana neka pišinen slobodno ola sar sviginela pe lenge akaja poezija, koja so akate normalno tu fenomenalno kergjan la, sar but isto javera da poezije, ali me, ake te vakerav, kad bi izbirinav ine, akaja mange nekako najšukar hem osetinava ma super. Agjaar, prvo, Guneš, koj pišingja akava teksti tari akaja poezija? Duj takja, akava teksti tano pišimo, znači, mi ideja, a pišindela o Bislimi Muzafer, kote so duj džene bešlem, andem kompletno lakoro istorija. Znači, me, Bislimi Muzafer, em Abdullah Sejdiu, kote so akalake posebno razmislindem, znači, ipak sekogaš ine mange ki dukh nešto te ikalo pes baši akala Roma so našavdile. Soske sekogaš amende ko Balkan ili but hari džene pendžarena ine deka amare Roma mudardile ko vreme, te vakera ko ratište 40-ta, 41-va godina. I adaleske da akaja poezija bešlem, razmislindem, em andem asavki odluka te sniminav la. But ine phareste te sniminav pes akava. Ali o ljubov, o čustvo, koncentracija, andem asavki odluka kote so pharne gadže but ine naporna baši akaja poezija te sniminav pes. Ipak, adava tano čačipe. Guneš, Te ove sasto, ajde me ka džav ko akava, akana te panda ka le, em te šaj te završina da više. Dali ka šaj te šuna nešto tari nevi poezija jekh tutar, pa dali te šaj te... Te vakera tuke deka neve poezijake na bi mukhava akana momentalno, soske nane dozavršime, i na mangava ko javnost te ikalav o neve poezije, ali ake mandar jekh specijalno poezija kote so, ajde, tani but pendžardi poezija, kote so ka reprezentirina tumenge. Bujrum. Dželem. Dželem, dželem lungole dromenca, kiri sija na bisterdi. Ukliste tut grasta kovime kovile, te gilaven tut krle romane. Tu phiravea, phiravea pharipe. Ike mana te rovel tut ano has paranisa phareti. Has te dukhan, o dukha kole dromenge panda te arakhova. Dukhame. Dželem, dželem lungone dromenca. Te ovel sine šuži arman ana o nadara. Te keren e asven ano bahtalo horo. O kukavice sare te meren. Lengere domujaripe. Taro nute tire te kere len ano o namalde para. Sa anava. Gypsies. Singore. Sigojna. Gitano. Cigani. Amendar te meren. Te meren. Te meren. Maladilen bahtale romenca. Lungo te phiren ano sumnar baro. Ma te svičal taro šame londalo pani te ovel bukhal terenenge. Čačla sine i bilbilenge te gilaven o drede, so sine o pharo. Džan, džan amen da dukhava len, numa laso na daja tumen, tumenge e čorenge, e čorenge. Dželem, dželem. Gili. Gili. Dža dži ko Roma ano sa e phuvenge. Lenge ko thana. Gilav lenge. Kaj tane sa Roma phala. Dža so maj paše lenge ano kana. Tutar. O čhave so ka pen tut thut. Ma te dara pumare anaveske. Bestale te oven e asavinake. Ano dživdo maj lokheste džianeske. Dža gili. Dža. Dža gili ko sa o sumna ko Roma. Dža. Šagila butnije, čerem, čerem lugone tromencar, šagile, ča, ča, ča. Fenomenalno, so te vakerav. Adava soj tano bijamo ko manuš, našti te lel le, o Devel so Allah, znači, kerda nasipi nekaskoro. Normalno, normalno, da. Znači, akala tane bare naporija, bare keribe buti baš akale. Okej. Znači, odobor cedija štampisarilo kote so samo manglem te delina e narodoske te šunen, da, o čačipe. A te bistren pumari čhib. Amen, te ove mange sasto, Gjuneš, mange na ačhola ništo aver, soske amen već ko krajo siem amare emisijaja, mangava te pozdravinav sarinen. Te selaminkerav sarinen. Ake dali, znači, pošto ko vreme već nakhla, mange na ačhola ništo aver, Gjuneš, nego te mangav tuke, te familijake, jekh sastipa, te ove mange sasto, vesto, inšallah, panda but sastipa te del tu Allah, okova resto verujnava manuš sar tute ko so isi la kvaliteti, deka na sumnjava ko odova, deka te cilja tu ka ostvarine, adaleske pherdo sian, znači, hem ideencar, hem plus adava da iskustvoja, e taka da na sumnjava ko odova deka tu ka uspejne ko te cilja. Mange na ačhola ništo aver, pana jekh puti sar so vakergjum, te zahvalinava tuke so sian sine avdive mo gosti, sar so džanea, uvek inan tu rado viđen gost. O internet samo ako funkcionira, funkcionira sa, ali džanava najbaro, niko najbaro dušmani tuke tano internet. Ali, džane, minum zadovolno so avdive. Zahvalinava tuke but, ov sasto so akhardan man ki akaja emisija, posebno adava sium me. Selaminkerav sa e publika kote so šunde em dikhle, akava tano čačipe, Romale. Arakhen tumari čhib, mukhen tumare tabijate lošna. Oven tumen phralikane te mangen tumen. Ciren tumendar o holja. Bistren okova so treba te bistren, jeboti našavgjola amari nacija. Našavgjola amari čhib. Našavgjola amari nosija. Borinen tumen tumare čhibjake. Amen adala de džene so siem avdive siem, tajsa na siem. Amen mukhaja tumenge barvalipe. Mukhaja tumenge lila. Sikaven tumare čhaven. Den o lila nek učinen i romani čhib. Jeboti pahari, pahari našavgjola, Romale. Mangen tumen. Den tumare vasta, družinen tumen. O resto sa ka ovel šukar. Tumen ka oven amencar. Ka den amen piko. Amen but posilna ka ova. Jeboti i škola, me na mangava te vakerav so inum, em so završinum, em so kerdum, oto kaj se te nakalaj. Ama, ka oven amen doktorja, ka oven amen pravna manuša, amari nacija uštela upre. Apsolutno. I adaleske, na mangava te lav tumaro vreme, te oven mange bahtale, saste, aj vešale, Romale, ikeren tumari čhib, em ujedno pozdravinava mre, znači, sar tute, tari Rio organizacija, sarinen pozdravinava, pozdravinava Jasna Kosanović, pozdravinava e Nermina, e Gorane, em okola so sarine pratinde man, nek oven saste. Me mora te podsetinav tu jekh najvažne manuše bistergjan te pozdravine, ake me ka podsetinav. E Sabrija. Ao, Sabri. Ate najbaro pozdrav bičhalava dži ko Sabrije. Ov i tano mange desno vas, ov i tano mo piko kote so stalno, a nešto na svaljova, on ma te ringjovela, em javinela pe non stop mange. Sabri, pozdravinav tu but, tu inan sekogaš duza mande, em pakja man deka tu da ka ove jekh delo mandar. Deka, dobro. Akala sine šuže lafija, me ne bi ništo dodajnava ili ikalava ili, na? Ko seko slučaj, te ove mange sasto, pana jekh puti tuke, te familijake sa najšukaren, šukarake, o Rajo Gjuneš Ali. Pakivale dikhutne, akava sine, znači, amaro gosti, avdisutno gosti ki emisija Odova sium me, o Rajo Gjuneš Ali. znači, manuš kova sar so već akana šungjem, manuš kova so isi le kapacitetija, kova so tano kompetentno ki kaja tema, kova kerela pe lafi tari romani kultura, tari poezija romani, dela, znači, arka, me ne bi stvarno dodajnava ništo ko odova sa so vakeribaske, o vakergja le, na ačhola mange ništo javer, nego samo te pozdravinav tumen, hem te mangav tumenge jekh šukar rakj, oven saste so sien sine amencar. Taj sa, znači, pale, mislinava, ko 8 ili ko 9 o sati isi amen jekh muzičko programa, ka ovel o Muhi, kote so zaedno, znači, ka družina amen, hem ka razveselina amen hari. Nadinava ma deka ka oven ko isto pobaro broj, kote so zaedno, znači, ka kera lafi da hem ka ispunina isto amare muzička želje. Te na sa o želje, ali o muzička sigurno ka oven ispunime. Pa adaleske povikujnava tumen, znači, te sa ko 9 o sati, te oven amenca ko pobaro broj, kote so ka ovel akate amenge o gilavutno o Muhi ili Muhamed Ali Ameti. Znači, pozdravinava sarinen, šukar rakj, hem oven saste so sien sine mancar. Pozdrav.